I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, wa chah kem le ngut chirup wa i drugs heroin wa chong dor chi klur tyngka. Ha wa kamtæ heiwon yoh ki wow kem ya kini ki le ngut, tæ ton ap ya kani ka khubor hadooh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma da tweet u ynne ka sngi ka 4 tarik u bnai wa 10, 2022, hei yatoh wa yoh ki pulit ka Ri Bhoi wow kem ya le ngut kiwa khayi drugs, wa kynthup ya ar ngut ki kynthai wa uwi u chynrang. Ya kini ki le ngut da yoh wow kem ya ki da ki pulit ha Ri Bhoi District, wei kini ki le ngut toh kiwa khayi drugs ka Nagaland wa Manipur. Chirup wa kini ki le ngut da yoh leh wow kem ya i drugs heroin wa chong dor chi klur tyngka, wa le tylli ki mobile phone. Tæ kamwa man kattæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hei yatoh wa ini i jia, daw pynsñiaw chooh chooh i cha phi kat wa nang yoh i ya ki khubor wa thymme hei yatoh wa ini.